Dicen que el tiempo todo lo cura, pero nadie me advirtió que el tiempo también puede guardar heridas, que jamás dejan de sangrar. Prometi Alvidart, el día que el mundo se nos vino encima, prometí cerrar las puertas. Arrancar tu nombre en mi pecho, perder tus recuerdos en el desierto del olvido. Pero cuando el sol cae sobre esta tierra del oeste, tu voz vuelve a sonar entre el viento, tus pasos vuelven a caminar sobre mi memoria, y entonces entiendo. No fallen Alvidart. Fallé en creer que algún día podría hacerlo. Esta es la historia de un amor que no se rinde, aunque el destino ya lo haya condenado. Bienvenidos a Prometí olvidarte, pero no pude. Una historia real de aquel que intentó huir del amor y terminó perdiéndose en él. El sol se escondía tras las colinas doradas del viejo oeste. El viento arrastraba consigo el polvo y el eco de los disparos del pasado. Gabriel, con el sombrero en la mano y la mirada perdida en el horizonte, sentía que cada atardecer era un recordatorio. Todavía no había logrado olvidarla. Su caballo, Lucero, resopló suavemente. El pueblo quedaba atrás, envuelto en sombras anaranjadas. La vieja cantina aún sonaba con risas apagadas y música rota, pero él no escuchaba nada. Solo el silencio, ese que lleva el nombre de quien ya no está. Dicen que el tiempo cura todo, pensó, pero el mío se detuvo el día que ella se fue. Sacó del bolsillo una fotografía gastada, el rostro de Isabela, con una sonrisa que ya no pertenecía a este mundo. El papel estaba doblado en los bordes, como si hubiera resistido años de lágrimas y promesas rotas. El aire olía a lluvia y a despedida. A lo lejos, un trueno se mezcló con el gemido del viento, y Gabriel supo que esa noche, una vez más, el pasado lo encontraría. Cerró los ojos, y la escuchó. Esa voz dulce, temblorosa. Gabriel. ¿Me permites que vas a Alvidarm? La memoria le golpeó el pecho con la fuerza de una bala. Él había dicho que sí. Había mentido. Cada palabra de esa promesa rota lo perseguía como un fantasma. Te lo permito, Isabella. Te olvidaré, aunque me duela el alma. La lluvia comenzó a caer. Las primeras gotas tocaron su rostro, confundidas con lágrimas. El cielo se rompió igual que su corazón. Gabriel montó su caballo y cabalgó sin rumbo, siguiendo el sonido de una tormenta que parecía venir desde dentro de él. No se puede huir del pasado, narró, cuando el pasado lleva tu nombre. La lluvia lo llevó de vuelta a aquel día, al último día con Isabela, a ese adiós que todavía pesaba más que cualquier bala. Ella estaba de pie en la puerta de la vieja estación, con su vestido blanco moviéndose entre el viento y el polvo. El tren silbaba a lo lejos, anunciando la partida. Gabriela miraba con los ojos húmedos, con la voz quebrada por lo inevitable. No te vayas, Isabella. Sabes que no puedo quedarme. Podemos empezar de nuevo, lejos de aquí. Tú sabes que el destino no perdona a los que desafían su ley. El sonido del tren se mezcló con el de sus respiraciones. Ella levantó la mano y le entregó una pequeña carta doblada, con tinta corrida por lágrimas. Prométeme una cosa, Gabriel. ¿Cuál? Olvídame. No puedo. Entonces hazlo por mí. Ella subió al tren sin mirar atrás. Él se quedó inmóvil, viendo cómo la máquina se alejaba entre el humo, llevándose su vida entera. El presente volvió de golpe. Gabriel abrió los ojos y vio la carta en su mano. La misma. Nunca la había abierto. Prometí olvidarte, pero no pude, murmuró, mientras el fuego de campamento reflejaba su rostro cansado. La carta tembló entre sus dedos, empapada de lluvia. Y en ese instante, el viento volvió a traer su nombre. Isabella. Gabriel levantó la vista, y por un segundo, juraría haber visto su silueta bajo la tormenta. O tal vez era solo el reflejo del amor que aún no había muerto. No pude olvidar, porque nunca quise hacerlo. El fuego crepitó. La noche cayó sobre el desierto. Y así comenzó la historia que ningún hombre del oeste pudo olvidar. La tormenta se había desvanecido, pero el cielo seguía ardiendo en relámpagos lejanos. Gabriel permanecía junto al fuego, sosteniendo la carta que Isabela le había dejado años atrás. El papel estaba endurecido por el tiempo, sellado aún con un hilo rojo. Nunca se había atrevido a romperlo. Quizá dentro no haya más que silencio, pensó, pero ese silencio podría matarme. El viento arrastró el eco de un violín imaginario. El desierto dormía, y solo las brasas hablaban. Gabriel miró la llama y recordó la noche en que juró no abrirla. Si lo hacía, su promesa moriría.
Pero esa promesa ya no era vida, era una prisión. Con manos temblorosas, acercó el sobre al fuego, indeciso entre destruirlo o leerlo. El olor de papel quemado lo hizo cerrar los ojos. Isabela, susurró, ¿qué querías que olvidara? ¿A ti o a lo que fuimos? Abrió la carta. El viento sopló con fuerza, como si el universo contuviera la respiración. Dentro, la tinta casi borrada decía, si alguna vez lees esto, es porque el destino decidió devolverte lo que me quitó. No te guardo rencor, Gabriel. Solo recuerda, algunos amores no se olvidan, se transforman. El corazón de Gabriel se rompió en un silencio infinito. Las brasas iluminaron su rostro húmedo de lágrimas. Entonces aún me amas, murmuró. No, aún te amo yo. El fuego crepitó, y el eco del pasado volvió a respirar. La madrugada llegó con un silencio imposible. El fuego se había apagado, pero una neblina dorada cubría la arena. Gabriel, exhausto, creyó escuchar pasos. Entre el humo del amanecer, una silueta avanzaba hacia él. El corazón le golpeó el pecho. Era ella, o el recuerdo que el alma crea cuando ya no soporta la soledad. Isabella, ¿eres tú? No temas, Gabriel, susurró la voz. No todo lo perdido está muerto. Su figura se desvanecía entre la luz, pero su mirada seguía fija en él, igual que aquella última vez en la estación. Prometiste olvidarme, dijo ella. Lo intenté, pero cada noche me encontraba buscándote entre las sombras. Entonces no fue un error, fue destino. El viento se alzó, y la imagen de Isabela comenzó a disiparse con la brisa. Gabriel extendió la mano, pero solo alcanzó aire y lágrimas. Te juro que esta vez no te dejaré marchar. El eco de su voz rebotó entre las colinas. La figura se deshizo en polvo de luz. En el suelo, junto a las cenizas del fuego, brillaba un anillo oxidado, el mismo que Gabriel había enterrado años atrás junto a su amor. El pasado no muere, pensó, solo espera que tengamos el valor de mirarlo de frente. El sol asomó sobre el horizonte, y con él, una nueva promesa. Esta vez, no correría. El amanecer lo encontró cabalgando hacia el viejo pueblo abandonado, ese lugar donde, años atrás, había prometido olvidar. Pero las promesas, como los fantasmas, nunca mueren del todo. La capilla se alzaba en medio del polvo, cubierta por la herida del tiempo. Las ventanas rotas dejaban pasar los primeros rayos del sol, pintando el aire de oro y polvo. Gabriel desmontó. El crujido de la madera bajo sus botas rompió el silencio eterno. Dentro, el eco de los rezos viejos aún parecía flotar entre las sombras. El altar estaba cubierto de telarañas, pero sobre él descansaba algo imposible. Una rosa seca y una cinta blanca con su nombre. ¿Cómo? Murmuró. Nadie ha estado aquí en años. La carta de Isabela tembló en sus manos. El mismo hilo rojo, el mismo sello que juró no volver a ver. Solo que esta vez no era suya. Gabriel, si lees esto, significa que aún sigues buscando. Algunos amores regresan solo cuando el alma está lista para oír la verdad. El aire cambió. Un susurro helado recorrió la nave vacía. Gabriel giró y la vio. Isabella, vestida de blanco, igual que el último día, pero su figura parecía flotar, etérea, casi luminosa. «Eres real, o mi culpa hecha carne», susurró él. «Soy el eco de lo que no pudiste soltar», respondió ella, con una tristeza infinita. «Prometiste olvidarme, pero tus promesas me ataron a este mundo». El viento hizo vibrar las paredes. Las llamas de las velas se inclinaron hacia ella, como si el fuego mismo la reconociera. «Entonces libérame, Gabriel», dijo. «Libérame recordando sin dolor». Las lágrimas le ardían. Cada palabra era una herida que volvía a abrirse. Pero por primera vez, Gabriel no huyó del recuerdo. «No te olvidaré, Isabella, pero aprenderé a vivir con lo que fuimos». La figura sonrió, difuminándose con la luz del amanecer. Solo quedó el perfume leve de las rosas, y la carta cayendo al suelo como una pluma. El silencio regresó al templo, pero no era el mismo. Era un silencio limpio, como el que llega después de perdón. Gabriel tomó la rosa seca, la guardó junto a la carta y salió al amanecer. El viento soplaba suave, trayendo olor a tierra nueva. En el horizonte, el desierto parecía respirar. Mientras caminaba hacia su caballo, escuchó su voz una última vez. «Gracias, por no olvidarme de verdad». No era un eco de dolor, sino de paz.
Y por primera vez, Gabriel sintió que la promesa se había cumplido. Montó su caballo, mirando hacia el cielo. El sol nacía completamente ahora, bañando la arena en oro. Prometí olvidarte, murmuró con una sonrisa triste, pero ya no necesito hacerlo. La brisa levantó el polvo, formando la silueta de Isabela entre la luz antes de desvanecerse. Y así, el amor que el oeste había perdido, encontró su descanso. El amanecer lo encontró cabalgando hacia el norte, allí donde el desierto se junta con el cielo. El aire olía a tormenta y a recuerdos antiguos. Gabriel sabía que el viaje no era hacia un lugar, sino hacia un final que debía enfrentar. Cada golpe del viento le traía palabras que parecían humanas. A veces juraba oír su nombre, Isabela, susurrado por el polvo. El viento no miente, pensó, solo repite lo que el alma calla. El paisaje se volvió áspero, los cactus parecían guardianes del tiempo. A lo lejos, una colina rojiza marcaba el punto donde años atrás enterró lo que quedaba de su amor. Una caja de madera, una foto y un anillo oxidado. El caballo relinchó suavemente al acercarse. El viento soplaba con fuerza, levantando remolinos de arena. Gabriel desmontó. Sus manos tocaron la tierra reseca, la misma tierra que había cubierto sus promesas. Isabela, he venido a decirte adiós, pero el viento no me deja. La arena rugió como respuesta. El aire se volvió frío, y entre las ráfagas sintió el mismo perfume de ella, jazmín y lluvia. ¿Por qué vuelves siempre que intento olvidarte? Porque todavía no aprendiste a perdonarte, pareció responder el viento. Una lágrima solitaria cruzó su rostro. El silencio posterior fue absoluto. Solo el corazón, latiendo como tambor en la distancia. El cielo se oscureció. El viento se levantó en un rugido que pareció arrastrar siglos de memoria. La tormenta llegó como si el mismo destino hubiera decidido hablar. Gabriel se cubrió el rostro, pero permaneció firme. Sabía que aquello no era solo aire y arena. Era el último mensaje de quien amó. En medio del caos, una voz se alzó, clara como campanas lejanas. No sigas cargando con lo que ya no existe. Isabella, el amor no se mide por la ausencia, sino por la paz que deja atrás. Los granos de arena se arremolinaron formando una figura efímera. El rostro de Isabela se dibujó entre relámpagos. Te amé más allá del tiempo, dijo ella. Pero debes soltarme para poder recordarme sin dolor. El viento sopló con una fuerza que lo obligó a arrodillarse. Sus manos cavaron hasta encontrar la caja enterrada. La abrió. Dentro, el anillo brillaba, cubierto de polvo y lágrimas secas. Esta vez sí cumpliré mi promesa, dijo Gabriel. Entonces el viento podrá descansar. La tormenta se disolvió poco a poco. El cielo volvió a iluminarse. Solo el sonido del aire quedaba, suave como un suspiro. Gabriel se puso de pie, sostuvo el anillo ante la luz y lo lanzó hacia el horizonte. El metal gyro, atrapó el sol, y desapareció entre la brisa. Prometí olvidarte, pero no pude, susurró. Pero hoy te dejo volar en el viento. El eco se desvaneció, y con él la culpa que lo había perseguido toda su vida. El sol comenzaba a caer tras las colinas. Gabriel caminaba lentamente, sosteniendo las riendas de su caballo. No había prisa, ni tormenta, ni huida. Solo el eco de su respiración mezclado con el canto del viento. Habían pasado años desde que Isabela se fue, pero esa tarde el mundo parecía distinto. Ligero, casi amable. He cargado tanto con el pasado, pensó, que olvidé mirar al cielo. El valle se extendía ante él, inmenso y dorado. El aire olía a vida nueva, a libertad. Cada paso levantaba polvo, como si el desierto quisiera escribir su historia. Gabriel detuvo a caballo junto a una roca grande. Se sentó, mirando el horizonte. Sacó la vieja carta, la última que quedaba de ella. El papel ya era casi transparente, las letras borrosas, pero aún podía leer su nombre, Isabela. Me prometiste que aprendería a olvidarte, dijo en voz baja. No lo hice. Aprendí a recordarte sin dolor. Abrió la carta una última vez. Dentro, había una frase que antes no había visto. Cuando dejes de buscarme, estaré contigo en todo lo que veas. El viento sopló con dulzura. Los pastos se movieron como olas. Y por un momento, creyó verla de nuevo, de pie frente a él, sonriendo. Ahora entiendo, Isabela, no era olvido lo que me pedías. Era paz. El sol tocó la línea del horizonte, tiñendo todo de oro. Gabriel cerró los ojos y dejó que el viento lo envolviera. Por primera vez,
No dolía. El viento cambió de dirección, trayendo consigo un susurro que parecía venir del mismo cielo. Gracias, Gabriel. Él sonrió. Sus dedos rozaron el aire, y por un instante sintió el calor de una mano que ya no existía. El mundo se volvió silencio. Un silencio lleno, no vacío. Se giró hacia su caballo, montó lentamente y comenzó a cabalgar hacia el oeste, siguiendo el camino del sol. Las promesas mueren, pensó, pero el amor no. La silueta del jinete se perdió entre los colores del atardecer. El cielo ardía en naranjas, violetas y oro. La historia del hombre que no pudo olvidar se convirtió en leyenda del viento. Y mientras la noche caía sobre el desierto, una última voz se oyó, apenas un eco. Prometí olvidarte, pero no pude. La brisa respondió con ternura, como si el universo finalmente hubiera perdonado.